Gue jago bukan sembarang jago, gue jago kagak ada tandingannya. Oh, Cukup, jangan banyak-banyak terlalu pada nyontek. Eh, sebelum lu punya, gua juga punya mainan kemarin. Bro, gimana? Saya Jangan manggil guru, Ah, iya. Bapak Rangga. Bang Rangga. Rengginang. Eh, Bang. Kelapa hijau ditusuk belati, naik perahu lurus jalannya. Udah banyak dagol yang mati lantaran ini jurus pukulannya. Waduh, tunjukin, Bang. Udah, banyak. Lu kira gua tau main monyet? Ya, Bang. Yang begitu mah sayur pepaya rasanya basi, mendingan buang di pinggir kali. Mainan saudara kayak kelinci, mendingan pulang nih kayak banci. Soalnya level. Di Jawa mah amat. Ya begini mah lawan anak gua aja nih. Tuh. Jangan lawan babanya dulu. Nah, tenang, Bang, ada. Nih Bang, jawab nih Bang. Weh, lu baju merah marun kemari. Kita main buru-buru aja, Bang, ya. Jawara tinggi. Buat tanya sekali lagi lu sama rombongan. Ye. Aduh, jauh banget. Weh, dengerin gue. Iya. Mendingan lu kasih masuk juragan gue buat duduk bersanding di pelaminan. Oh, dia mau duduk bersanding di pelaminan. Ye. Oh, tidak semudah itu, Ferguson. Pelaminan gua tuh, Bang. Gue lewat karpet. Karpet itu gua sobek-sobek. Gue lewat ubin. Ubinnya gua copotin. Gue lewat tanah. Tanahnya gua basahin. Lu juara petukang. Oh, jangan lu kagak tahu gua. Gue kagak tahu lu. Bang, bukan ada sombong, bukan ada takabur, Bang. Ye. Namanya kulon wetan semuanya udah gua jelajahin. Panas kepanasan, hujan hujanan, dingin kedinginan. Lu nyari ilmu. Nyari kijing. Buset. Bang, trang tang tang tring ting ting trung tung. Iya. Badan lu kayak kentang, kaki lu kayak cacing, muka lu kayak lutung. Gua kagak tahu. Ya, Bang. Alam alam sial alam alam wet, alam alam terbangnya tinggi. Maksudnya? Gua gelap bukan sembarang gelap, gua gelap banyak yang ngantri. Buset. Siapa itu yang antri? Bukan ada sombong, bukan ada takabur, Bang. Ye. Ayu ting ting aja minta kenalan. Ayu ting ting penyanyi dangdut. Bukan Bang, lu tukang basreng. Buset. Bang, naik kereta jurusan Tangerang, sisik menelik bekawan-kawan. Iya. Ini cerita jalannya perang mati menelik tetep Tahu udah Ngomong aja. Bang, nyari jangan banyak bacot, jangan banyak bicara, Bang. Ye. Hitam bilang hitam, putih bilang putih. Nyari kita berantem, kita putih siapa bakal mati. Ya. Ya. Orang yang bisa bangunin. Moker gua. Dulu. Ini gua tanya terakhir kali ini, Bang. Ya. Mau pantun dulu apa berkelahi dulu? Pantun jadi berkelahi jadi nyanyi pun jadi. Oh, jadi deh gua. Buset. Biduan. Oh, jadi berkelahi. Berkelahi. Pasang kebo-kebo. Udah. Buset, salah mulu nyari gua. Gua tanya sama kebo kakinya berapa? Empat. Udah. Empat. Sama-sama kakinya. Buset. Hei, jangan kenceng-kenceng anak gua sawan. Musik. Sini lawan gue. Lu kagak. Ternyata mendingan abang ke Cikini daripada Senayan. Cakep bang. Mendingan abang angkat kaki dari sini daripada maksud abang kagak sampean. Jadi bang Robi angkat kaki. Angkat kaki dari sini Bang bang. Robi angkat kaki bang. Angkat kaki bang. Lagi nyuruh jauh gimana? Salah ya? Salah. Angkat kaki bang. Bang kagak bisa bang. Jadi bagaimana nih? Lah jawara bang udah kalah. Lah, masih ada lagi Lagi bang. ada. Masih ada lagi. Oh masih ada. Masih ada. Turun ini bang. Ini bang. Bapaknya ngomong anak gue. Hah? Jawara Lah, gua mah ngomong anak. Lah, bagaimana ceritanya? Hah? Lah, kan bayarannya beda. Beda lagi. Beda. Ya udah anaknya. Nah, Ini ya bang. Sini bang ini. Anak gua nangis kagak mampu. Ayo. Bentar, Mel, udah lama gua mau ngetes lu punya ilmu. Lu lawan anak gua dulu dah. Bujuk. Ah, itu gua tendil, Ayo gua maju. mendem. Buset. Tang, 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 tang. Bapak jangan bapak. Ayo cepetan. Tidak apa Bang, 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 ada yang menang, bang. Bang, bang, ada yang menang, bang. Buset, Buset. Jangan pun anak gua masih kecil. Bang, bang, gua bilangin sama lu ya. Jalan-jalan ke kampung rawa pulangnya lewat jembatan. Lu kemari bawa jawara mau kata tukang ojek di perapatan. Iya, buset. Nangis. Bukannya begitu, Bang. Emaknya lagi jadi TKI. Waduh. Bang, bang jawara bang. Ada lagi bang. Ngomong anak. Lawan. Ini lagi bukan ada yang ngikut, ngikut. Emang mau main ajar. Ayo bang ini bang. Kemana jawara bang? Ini bang. Gua kagak ngerti bang, ya lu kudu balik. Ini kriaan kudu batal. Eh, kagak bisa bang. Lu cari perempuan kampung lain. Nah, emang emang siapa? Abang mau kenal? Belum kenal. Mau kenal? Mau kenal, Lu Bang. kenalin sama gua kira dia lu ngomong kagak pakai pikiran. Baik dia lu ngomong jangan sebar gua bodoh ngomongan mangga mau. Tunjukin abang. Tunjukin apaan? Gua mantun, gua lupa semua. Air mana sih lak-lakan gua kering banget ini. Sama gerong, gerong. Eh, Bang, gua datang kagak diundang, gua pulang, gua dulu anterin. Mau tanggung gue. Naik ojek sono. Sembarangan, gua mantun, Bang. Lu mau jatuh, gua tendang apa pala lu, gua puter-puterin. Tinggal pilih. Mau lu yang mana? Bang, puterin. Puterin. Iya. Berangkat. Lu tabu aja bang, panas banget. Kampung Rawa beli ketan mampir dulu, minum es doger. Bang Jawara udah pada ketan, kagak ada juga yang lain nyawer. Udah balikin. Bang, Iya, Bol. Lupa mulu. Malam nyeting apa jam 1? Mana bangun kesiangan. Kata bangun siangannya apa? Rasain aja, Bang. eh, bikin kena. Bukan yang berangkat bang. Kagak, daripada gua ngapa-ngapa, mending gua diem ketawa. Waduh. Lah, gua ngapa-ngapa habis. Habisin, Bang. Udah, bang, balikin, bang, balikin. Udah, balikin, bang. Woi, jangan-jangan begini, begini, Pak. Kagak, gua pengen begini, gua pengen nangis. Aku Jawa habis ditagih tolong taburin. Cakep, Bang. Jangan ngaku anak Betawi bang, ngaku sisik juga pengen dengerin. Oh, jadi mau dibawa, bawain, Bang. Gua ya bawain aja. Beda mau kalau begitu mah, Bang. Bang Romi dibawain, Bang. Gua kagak bisa. Wah, ntar malam gua wakilin. Wah. Ya udah, Bang, kalau begitu mas saya yang wakilin, Bang ya. Cakep bang, cakep. Belonan. Pertama yang namanya berantem itu pakai kepala tapi rumah tangga sudah dipenuhi. Syarat yang kedua yang namanya haji sudah dipenuhi juga, Bang. Gimana, Bang? Ya cukup deh bang, palang pintunya itu udah robohin, ngaji si kayaknya udah didengerin. Jadi mangga si buah mangga bang, pohon mangga dialap-alapin. Bangga bukan sembarang bangga bang. Mantuin ke Bang Robi yang akhirnya palapin. Ahlan wa sahlan bang, antar beserta rombongan. Bang, tar dulu bang. Bang, tar dulu. Apaan, Bang? Buat Bang Robi tadi ada pesan dari bapak mertua. Makan pisang batu paling enak dibelah dua, jangan dibuang di pinggir kelaras. Bang Robi, kalau pengen jadi menantu yang saya disayang mertua, jangan lupa tiap bulan kirimin beras. Ahlan wa sahlan bang, antar beserta rombongan. Udah, udah.